Assalamualaikum, selamat pagi saudara. Selamat sore saudara. Kita telah meninggalkan pegunungan yang sepi tadi dan kita sudah mulai masuki pemukiman penduduk. Syedara lôn, nyan kalon mandum jinoe kiban cara awak Norwegia ipeugah jalan. Ya. Infrastruktur jih kiban. Ya. Jinoe awak droen di gampông di sinan karena gubernur baru Doktor Haiwan, Irwandi Yusuf. Nah, ka dua agam memimpin kadang akan gét. Paléng jak keunoe cit kan? Ya. Kalon-kalon keunoe cit. Inoe mantong meubèe tapa Rauf Irwandi that tameujak keunoe. Infrastruktur inoe, bang. Ya, jadi neupeugah bak gubernur Aceh, yue peugah infrastruktur lagèe di Norwegia. Ya, peulara leumo pi, peulara kaméng pi lagèe di Norwegia, naleueng geutabu. Oh, baja, jadi sabé na naleueng. Ya, Abang Irwandi kan kali jak keunoe ka peugah. Ya, jadi bèk jak-jak mantong Pak Gubernur Norwegia, tapi hana geupeugét lagèe nyang geukalon. Ya, itu dah, dia dah mari lagèe dah kuo keudeh dah, kai preh lah Irwandi. Tor rumoh kupih hana masalah. Oh, ya, dah. Ya, Høyre, Høyre nyan na geuteupeue lam basa Norwegia syedara. Nyan Høyre nyan, meunyoe bak tanyoe nyan bak simpang jeuem nyan bundaran. Bangunan. Bundaran Simpang Lima, Høyre. Kjøring, rundkjøring juga basa Norwegia. Bundaran. Ya. Høyre arti jih blah uneuen. Ya, Høyre blah uneuen. Jadi jak rot bundaran blah uneuen. Ya, empat. Nyan, kalau bak kaya lagèe bak tanyoe cit lagèe bak nyan, nyan. Lagèe bak bangka dum nyan. Nyan kadang lagèe bak binéh Geurutè nyan. Binéh Geurutè. Batu Cadas. Ya, lihatlah saudara, Batu Cadas, Batu Cadas. Matahari mulai menyembul. Di sini masih sekitar pukul 9 pagi, saudara. Saat Anda sudah sore, di sini masih pukul 9 pagi. Ya. Awak droe keunan deungon, kamoe baru jaga. Ya. Nyan, bah, nyan takalon. Nyan, dalam nyan. Ya, nyoe ka lagèe Gayo, saudara, nyan perumahan deh. Ya, ban. Ya, ban. Ya, jadi syedara-syedara lôn hana lé payah bloe tiket jak u Eropa. Ka lôn peurumoh lé lôn, oh noe sagai Eropa. Nah, cuma lôn harus lôn akui, saudara, Eropa nyoe memang leubeh gét daripada nanggroe tanyoe Aceh. Lôn sangat bangga dengan Aceh, tapi kali nyoe lôn meupilok inoe dari Eropa. Tagak nanggroe gob, nanggroe tanyoe, saudara, kiban tapeugah teuma Allah geupeujeuet keu awaknyan. Ya. Ha? Kali peugah cit. Ya. Lagèe bunoe na lokasi lagèe Lhokseudu. Ya. Infrastruktur. Pertanian mantong meunyoe peugah hana payah peuet péng. Ya. Sép mantong, sép meumada, pertanian mantong ka meumada. Pertanian, perkebunan ka meumada. Jadi bak tanyoe nyang rasa? Ya, kalau ureueng piara buri. Inoe buri piara lora kang kaméng. Ya, lôn-lôn teuk, tena lôn piara buri beuh. Ya, ni dah bukan lagèe awak Aceh, awak Aceh TV je tu nah. Ya, naleueng je lagak-lagak lagèe gulèe. Rumah kaya. Ya, nak bang. Nyan, kalon sagob. Ateueh danau. Ya. Jadi awak droen bèk gadoh neubaca jameun lagèe jameun H. C. Andersen. Nyoe lôn-lôn neukalon. Kiban nanggroe nyan. Nah, nyan sagob di ateueh danau. Jadi kon danau Laut Tawar mantong na di nanggroe nyoe le cit danau, saudara. Ya, cukup le danau, neukalon. Tanyoe na cit Abeuk Paya Kareueng di Ceugapoh Bireuen ka geutôb lé rakan lôn. Padahai jeuet teupeugah teumpat wisata, teumpat penampungan air, jeuet iyue blang teuma ka geutôb. Bah keuh geudeungoe lé rakan lôn cut bang lôn teusayang. Aduh, Allah Rabbi. Pakat bang ka jeuet lé. Oke, ka jeuet ilée, nyan lôn peuleumah sagob sigoe teuk, alian tutup ilée, teuk tabuka teuma saudara. Nyoe keuh nyan saudara, nyan neukalon nyan danau gob. Peue lé danau lam basa Aceh? Abeuk kah? Kon abeuk cit, danau peue lé, kulam. Ha, na lam basa Aceh. Danau ka itôb lé sagob. Ya, itôb lé sagob danau. Danau basa Keulayu. Jadi, dan nanggroe nyoe saudara, meunyoe taba moto, jih ka na plang bak binéh jalan, ka ipeugah 70, 70 kilometer per jam, 50 kilometer per jam. Nyan na peuet plueng leubeh, na kamera. Musu ju bak moto tu, tet, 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 tet. Ya, deuh ka iteubiet nyan di kantô polisi tanyoe ka meulanggar. Ulôn ukeue jak bayeue teuk denda. Hét that urusan nanggroe nyoe saudara, hase lagée tanyoe. Jeuet tasilak laju. Ah, saudara. Lampu mirah pih jeuet terjang. Ah, meunyoe lôn di Banda Aceh saudara, peue lampu mirah pih. Habéh padub pih lampu kupeuplong saja. Polisi likot pike. Ah. Ya, saudara. Ya, danau le. Jadi, meunyoe lôn tuan peugah puisi, saudara, kulihat danau teringat dirimu. Ya, nyan, saudara. Nyoe ka itamong musém gugur, saudara. Ôn-ôn kayée ka mulai tho. Nyan akan duro bacut-bacut, eunteuk tinggai cabeueng ngon dheun mantong, saudara. Ini, saudara, sudah mulai masuk musim gugur. Daun-daun kayu akan mengering dan gugur. Nanti tinggal batangnya saja dan ranting-rantingnya juga dahan-dahannya. Nah, ini adalah minggu pertama musim gugur di Eropa, saudara. Oh, masuk dia. Nyoe saudara lôn di nanggroe Norwegia nyoe lôn tuan. Ya, boh ka jeuet ilée beuh. Untuk lôn lheueh teuma.